a enseñaros algunas modificaciones que estamos haciendo sobre uno de los chasis más asequibles de Hobby King para montar un equipo con gimbal, FPV y grabación. Es el chasis de aluminio, no recuerdo el nombre, es el X525. Las patas son de aluminio, pero aquí las veis que están recubiertas de vinilo, porque la idea es tratar de facilitar la visibilidad al máximo. No cuesta nada hacerlo y queda bastante bien estéticamente. El problema que tiene este chasis es que las bancadas de los motores son realmente malas. Esta bancada que veis aquí, voy a intentar enfocar, es de fibra de carbono pero extremadamente fina. Si os fijáis, está algo agrietada. Y con los motores que teníamos originalmente, que son estos, probado en estático, se flexiona. Entonces esto, bueno, va fijado a la pata de aluminio, pero se flexiona. Eso no podemos permitirlo porque, aparte de degradar el vuelo, en caso de filmación va a ser un auténtico desastre. Con lo que la idea es hacer unas bancadas nuevas, más simples que estas, que todo, le quitamos la pata, por supuesto le vamos a quitar la pata que tiene el tren con muelle y vamos a utilizar un tren de aterrizaje mucho más sofisticado. Este también es de Hobby King. Veis que tiene soporte para la cámara, el gimbal, etc. Entonces la cuestión principal es cómo resolver el problema de esta flexibilidad. Aquí tenéis una placa de carbono de 3 milímetros donde veis las nuevas piezas que están dibujadas en AutoCAD. Hombre, obviamente si tenéis una máquina capaz de fresar la pieza, pues mucho mejor. En este caso, como tampoco es mucho trabajo, bueno, la vamos a taladrar manualmente y vamos a cortar los 4 soportes. Luego ya cuando estén terminados os enseñaré cómo van quedando. Aquí están las 4 piezas originales, las que se doblaban y eran flexibles, y aquí están finalmente las 4 piezas hechas a mano. Quedaron muy bien, no hay problema de flexibilidad, pero realmente hacerlas a mano es bastante latoso. Para la próxima lo haremos con una fresadora. Ahora que ya tenemos la pieza de carbono montada, que ya veis que queda, bueno, sólida, hasta sin apretar, como la original, pero mucho más rígida, lo que vamos a hacer es, con unos tacos de madera, aquí en la parte de atrás, darle una forma redondeada que termine justo por debajo del canto de la pieza de carbono, de manera que luego los LEDs que vendrán por aquí y darán la vuelta alrededor no se nos queden aquí escondidos, porque le dan mucha más visibilidad al quedar cubriendo el borde. Ya tenemos una de las piezas hechas, como veis entra perfectamente aquí, y ahora ya tenemos la posibilidad de que los LEDs den toda la curva perfectamente sin ningún problema. Esto lo recubriremos de vinilo negro igual que antes y bueno, nos quedará todo continuo. Utilicé madera de balsa porque es más fácil de manipular y porque además no pesa nada. Pero bueno, nos va a permitir por lo menos tener luces en la parte de atrás de lo que es el... Ya tenemos todas las piezas terminadas, Como podéis ver aquí, la pieza de madera que va a dar forma al sitio donde van a estar los LEDs ya está colocada. Además conseguimos un efecto, yo creo que positivo, porque es madera de balsa pero muy dura, empotrada en el tubo, y si os fijáis está sujeta con cinta adhesiva muy resistente de doble cara a la parte que está en voladizo de la bancada, con lo que realmente ahora no hay posibilidad de flexión ni de vibración, por lo que en el fondo contribuye a un mejor funcionamiento. Entonces bueno, nos queda continuar con el montaje. Una vez que ya hemos terminado todo lo que tiene que ver con las patas y el anclaje de los motores, el siguiente paso va a ser montar la estructura sobre el tren de aterrizaje. Este cuadricóptero está pensado para ser algo sencillo para filmación y vuelo en FPV. El tren este que podéis ver aquí es un tren
bastante barato de Hobby King. Yo creo que anduvo en torno a 30 euros, que a mí realmente me gusta bastante. Tiene muchos amortiguadores, como veis en esta zona, de goma. Tiene un soporte trasero, otro delantero. No es precisamente de una resistencia exagerada, pero bueno, yo creo que por la relación calidad-precio es bastante buena. El problema que plantea es cómo acoplar el chasis original que teníamos, el de aluminio, que no recuerdo ahora el nombre, sobre este soporte de una forma sencilla y que nos permita, bueno, hacer un equilibrado fácil. Yo he optado por esta solución que veis aquí. Son 4 taladros, bueno, debidamente medidos, por supuesto, y con tornillo de plástico. Yo prefiero el tornillo de plástico porque del aeromodelismo convencional ya aprendimos que es mejor que se rompa el tornillo y se separe el cuadricóptero del tren, que no que todo el conjunto acabe fracturando, aunque realmente, como os digo, es bastante flexible. La idea es muy sencilla. Esta es la base sobre la que luego va montada la otra parte del chasis, los 4 tornillos pasantes, y simplemente hubo que ensanchar. Lo hice con una Dremel, aunque lo podéis hacer con una pequeña lima. Hubo que ensanchar estos pasadores para tornillo de 4 milímetros, y la cosa es tan sencilla como hacer esto. Ya tenemos, a ver si se ve, bueno, pues ya tenemos montada la base del chasis. Además es muy cómodo porque podemos desplazarla hacia atrás, hacia adelante, para mantenerlo perfectamente centrado cuando tengamos colocadas baterías, gimbal, cámara de FPV, cámara de grabación y demás. Entonces nada, ahora podemos continuar el montaje al modo convencional. Podemos seguir trabajando sobre esta estructura, colocando patas, distribuidor de corriente en el centro, completando todo el chasis, y una vez finalizado, pues nada, nos venimos. Una vez finalizado, nos venimos otra vez aquí, ya con toda la estructura, la acoplamos y atornillamos. La acoplamos y atornillamos por la parte inferior. Y ya nos queda el cuadricóptero listo para poner el resto de componentes. En realidad lo lógico es terminar esto, montar gimbal, cámara de FPV, ver la ubicación de la batería y luego unir las dos partes, tren y cuadricóptero. Estos, si recordáis, son los elementos de anclaje que íbamos a utilizar sobre el tren con tornillo de plástico. Vamos a utilizar también esto, que son unos adhesivos de uso doméstico de goma, haciéndoles un agujero para crear un amortiguador que vaya en la parte superior del tren. El distribuidor de corriente es este, que es uno comercial, pero lo desechamos de otro equipo y nos encaja muy bien aquí. Lo vamos a montar boca abajo, lo vamos a montar así, pero tenemos el problema de que no apoya bien. Entonces le vamos a poner una pieza de espuma debidamente cortada para que haga el apoyo correctamente, y luego lo atornillaremos, bueno, en 2 puntos de aquí. Conseguimos 2 cosas: que asiente mejor y evitamos cualquier posibilidad de contacto de las zonas que están en corriente con lo que es la superficie, que aunque bueno, en realidad no es fibra de carbono, podría ser conductor. La idea de cómo ponerlos, pues bueno, es extremadamente simple. Solo tenéis que pegar el adhesivo de la base ya tenéis la primera capa. Y ahora, cogiendo uno de los que tienen el diámetro del tornillo,
pues bueno, lo ponéis encima y ya tenemos un amortiguador. Esto cuesta 1,20 € más o menos. Aquí tenéis ya uno de los amortiguadores de goma que os decía. Veis el taco, bueno, los dos tacos de los topes que se ponen en casa. Esto está hecho de una forma muy sencilla, está agujereado con un soldador. Hombre, tenéis que limpiar el soldador después si no queréis que quede fatal para soldar. Bueno, aquí tenemos la pieza ya con los 4 amortiguadores colocados. Lo único que he tenido que hacer es pegar estas piezas de tope de goma, que algunas tienen el tamaño del tornillo y otras están un poco más agrandadas, quemadas con un soldador. Entonces, bueno, ahora tenemos 4 puntos de apoyo con amortiguador de goma, aunque ya el chasis lleva amortiguadores de goma por todas partes, pero vamos a reducir la vibración y el asiento va a ser mucho más correcto. Aquí la tenéis montada y ahora a ver si de perfil, bueno, ya podéis ver, el asiento es perfecto y tenemos este amortiguador y los amortiguadores delanteros donde va la cámara, el gimbal, etc. Con lo que el problema de las vibraciones desaparece y además de cara a los aterrizajes, bueno, pues este tipo de acoplamiento va muy bien. El propio tornillo de plástico hará de fusible y en caso de un impacto brusco, bueno, pues se separará y todavía ahorraremos incluso roturas más graves. Aquí tenéis ya el distribuidor de corriente aislado. Le he sacado todas las salidas posibles de alimentación porque, bueno, nunca sabe uno las que va a necesitar. Aquí va a ir la alimentación con el módulo de la APM. Tendremos una tensión de 12 voltios para la iluminación por LEDs en varios puntos, otra para la cámara. Bueno, en fin, como nos lo facilitaba bastante, pues sacamos 3 alimentaciones, una que venía en la placa y 2 adicionales soldadas. Lo vamos a fijar con tornillos de plástico. Bueno, sacaremos todos los cables por la parte inferior y el resultado final será algo más o menos así. Aquí está ya la pieza totalmente terminada. Si os fijáis, he puesto unas gotitas de ciano para fijar los tornillos del distribuidor de corriente. Nos queda perfectamente aislado. Tenemos las salidas de 12 voltios y aquí tenemos, bueno, pues nada, la parte superior perfectamente colocada y aislada. La controladora la vamos a poner sobre un soporte antivibración también. Bueno, como podéis ver, ya tenemos el cuadro principal montado. Es el de Hobby King sin más variaciones que las que vimos hasta ahora. Lo que vamos a hacer una vez que ya está todo montado es ponerle una iluminación de LED para distinguir la parte trasera de la delantera. Entonces la idea es poner una tira de LED, también de las de Hobby King tricolor, que haga todo este recorrido. Como en esta zona nos va a quedar al aire, bueno, pues doblaremos los cables, lo haremos en los 4 variadores para que no quede feo, y esta parte de aquí la cerraremos con una pieza de madera cubierta con Oracover color carbono para que quede parecido, y así tendremos, bueno, pues luz en toda esta zona continua que siempre facilita el verlo y mejora un poco la estética. Esto que veis aquí es balsa de 15 milímetros, que es el tamaño adecuado para hacer la pieza en esta zona. Bueno, pues nada. La presentaremos aquí un poco. Y la idea es que nos venga desde aquí,
aproximadamente describiendo una curva por esta zona hasta cerrar aquí. Bueno. Cortaremos el taco y le iremos dando. Ya veis cómo vamos trabajando en él. Hay que darle un poco de forma para que entre, pero es sencillo porque la madera de balsa se trabaja muy fácilmente. Como podéis ver, ya tenemos la pieza de madera terminada, y la idea que os había comentado es encajarla aquí. Veis que le da continuidad a la unión de las dos patas del chasis. Bueno, desde arriba prácticamente no se ve, y así la ventaja que vamos a tener es poder pasar todos los LEDs de forma continua por aquí, bueno, quedando bastante mejor y ganando visibilidad. Para recubrir la pieza de madera tenemos dos materiales. Uno de ellos es el clásico vinilo, el que se utiliza para las carrocerías de coches, para la decoración, y otro es un material clásico de aeromodelismo que tiene muchos nombres comerciales. En este caso es Oracover, que bueno, como veis tiene aspecto de fibra de carbono. Este es bastante más ligero, más resistente, pero se pega con calor, con una pequeña plancha. En este caso vamos a usar vinilo porque es lo más sencillo. Recortamos, pegamos, le damos con un poco de calor y quedará una pieza del mismo aspecto que el resto de las patas. Aquí tenéis ya el resultado final con toda la tira de LEDs. Voy a acercarlo ahora para que veáis cómo da la curva completa. Empezamos por aquí, veis que arrancan de un lateral, las piezas de madera que pusimos en el extremo nos permiten hacer el giro y que se vea bien en los bordes. Continuamos toda la pata, aquí el asiento queda perfecto, con la curvita aquí bien dada, por este lado igual. Damos la curva otra vez alrededor de las piezas de madera que habíamos puesto y finalizamos aquí. Le pondremos probablemente un oscilador o algo para que parpadee. Bueno, como veis está todavía por terminar, pero queda un chasis muy pulcro y perfectamente bien indicada la parte de atrás. Aquí podéis ver ya el aspecto que va tomando una vez montado. Ahora mismo lo tenemos con hélices de plástico carbono, de las que son más o menos baratas. Ya lo volamos, va fenomenal y bueno, podéis ver cómo va quedando todo. El GPS lleva un soporte que le hice adhesivo para que en caso de vuelco no rompa y se despegue. Aquí tenéis la controladora con todo el cableado ya puesto, el receptor. Bueno, veis cómo quedó bastante decente toda la cuestión de los variadores, y luego la zona de iluminación que teníamos preparada por atrás. Bueno, ya veis que quedó. ¿Veis con detalle? Bueno, pues toda esta tira dando la vuelta nos cubre hasta el otro lado. Tenemos las piezas estas antivibración que ya nos dan movilidad. Fijaos también en el amortiguador, como tengo ahora amortiguadores por todas partes. Veis aquí debajo los tacos de goma que unen el chasis al tren de aterrizaje, con lo que si lo veis desde arriba esto es flexible. A su vez hay otro amortiguador en la parte de abajo y finalmente estará el amortiguador que colgará de aquí con el gimbal. De hecho, problemas de vibración no puede haber de ninguna manera. Fijaos que todo el conjunto tiene una flexibilidad en todas las direcciones considerable. Nos queda también un tren bastante sólido. Lo podemos dejar caer. Bueno, se me ha ido para atrás. Es flexible y aguanta bastante bien. La controladora la tenemos también
sobre su soporte antivibración, y luego la fijación por la parte de abajo. La fijación por la parte de abajo la veis aquí. Está todo totalmente aislado, ahí están los tornillos de plástico y bueno, tenemos unas cuantas alimentaciones como podéis ver, la principal y varias auxiliares por lo que pudiéramos necesitar. El gimbal de tarot, tenéis otro vídeo por ahí colgado donde explico todas las cosas que vienen mal, porque viene fatal. Es un producto muy bueno, pero viene con todas las funciones cambiadas. Aquí tenéis la cámara de FPV, que es una cámara FastShark, con un transmisor FastShark y una antena Immersion, que le falta el capuchón porque lo quitamos. Bueno, un accidente, pero se enderezan los lóbulos de la antena. Bueno, el funcionamiento del gimbal funciona perfectamente. En el otro vídeo ya os explico, bueno, todo lo que hubo que hacer para hacerlo funcionar, no fue poca cosa. Y nada, yo creo que esto es más o menos todo. Tenéis ahora se pone la loca esta a pitar. Tenéis aquí atrás el emisor FastShark, la cámara 600 aquí delante, una Mobius montada por la parte de abajo y el conjunto, bueno, que es bastante sólido. El salvalipos por aquí incordiándonos y desde luego lo que está claro es que no nos vamos a despistar sobre cuál es la parte de adelante y cuál es la parte de atrás. Bueno, pues con esto queda terminado este proyecto. La verdad es que sale por un precio totalmente ridículo, ¿eh? Todos los productos son chinos, voy a pagar y además así lo veis mejor, sin tanta luz. Bueno, pues lo que os decía, que sale un producto realmente barato. Era un chasis que estaba deformado, que lo enderechamos usando un láser y unos niveles. Los motores son increíblemente baratos, los variadores igual, fuimos todo a coste mínimo. No sabría decir el coste global, pero queda un equipo que vuela estupendamente. Ya veréis alguna prueba de vuelo y vamos a ver la grabación porque el gimbal tampoco tiene vibraciones ni da la impresión de que voy a ver el más mínimo problema. Je ne veux plus pleurer, je ne veux plus parler, je me cacherai là à te regarder danser, sourire et à t'écouter.